16h15. Oui, c'est ça. Je suis en train de prendre mon thé de mon calendrier de l'Avent que Coco m'a offert. Voilà. Donc, c'est du en English Tea Shop. Voilà. Je vais vous lire ce que c'est parce que là, pour l'instant, moi, 1, 2, 3, 4, 5. Un Earl Grey classique avec sa belle couleur bronze et son subtil parfum d'agrumes. Un thé parfaitement équilibré avec une touche franche de bergamote et une base de thé noir de Ceylan, de grande qualité. Un mélange pour toutes les occasions et le partenaire idéal d'une pause d'après-midi. Voilà. Donc, voilà. Et avec, je vais prendre 2 petites galettes de riz comme ça. Voilà. Donc, je vais le laisser s'infuser. Et pendant qu'il s'infuse, je vais vous lire la petite histoire du soir pour les petits et les grands. Hein. Ceux qui veulent écouter, ils écoutent. Ceux qui ne veulent pas, ils n'écoutent pas. Voilà. Donc, c'est l'histoire numéro 3, le petit flocon qui ne voulait pas tomber. Voilà. Alors, on va commencer. Alors, je ne l'ai pas lu du tout. D'habitude, je la lis un petit peu avant, mais là, je ne l'ai même pas tombé. Ah, ben dis donc, il y en a des pages. Bon, on y va. Il était une fois, tout là-haut dans le ciel d'hiver, une petite floconne nommée Flochette. Flochette avait 6 branches délicates, 6 bras de cristal qui brillaient comme des diamants. Elle était belle, légère, parfaite. Mais Flochette avait un gros problème qui la faisait trembler de tous ses petits bras glacés. Flochette ne voulait pas tomber. « Il fait froid en bas, disait-elle, moi je reste ici. » Autour d'elle, tous les autres flocons descendaient, ils virevoltaient, dansaient, tombaient comme des plumes blanches, un par un. Ils quittaient le nuage, mais pas Flochette. Flochette restait, Flochette refusait, Flochette s'accrochait. Le vent arriva en premier, le vent qui souffle, qui pousse, qui chante dans les arbres. « Allez, Flochette, dit-il d'une voix douce, c'est l'heure, il faut descendre maintenant. » « Non, répondit Flochette, je ne suis pas prête. »« Mais tous tes amis sont partis, insista le vent. »« Tant pis pour eux, bougonna la petite floconne. » Le vent souffla, tourbillonna, tenta de la déloger, mais Flochette s'accrocha encore plus fort au nuage. Elle ne bougeait pas, pas du tout, du tout, du tout. Ensuite vint le nuage. Le grand nuage gris, le nuage sage qui portait tous les flocons. « Flochette, murmura-t-il comme un grand-père, pourquoi refuses-tu de tomber ?»« Parce que je vais être spécial, avoua Flochette. Je ne veux pas tomber comme les autres. Je veux faire une entrée spectaculaire, une entrée dont tout le monde se souviendra. » Le nuage sourit. « Mais tu es déjà spéciale, petite Flochette. Chaque flocon est unique. »« Pas assez, protesta-t-elle. Je veux être extraordinaire. » Puis le soleil apparut. Le soleil timide d'hiver, celui qui se cache souvent derrière les nuages. Il envoya un rayon doux vers Flochette. « Tu sais, dit-il gentiment, être spectaculaire ne signifie pas être différente des autres. Cela signifie être pleinement soi-même. »« Comment ça ?» demanda Flochette intriguée. Le soleil lui montra la terre en bas, la terre blanche, la terre scintillante, et sur cette terre des millions de flocons. Il formait un tapis magique. Il dessinait des formes sur les toits. Ils habillaient les arbres comme des robes de princesse. « Regarde, dit le soleil, chaque flocon compte. Ensemble, ils créent la beauté de l'hiver. Seul, tu veux être spectaculaire, mais avec les autres, tu deviens merveille. » Flochette réfléchit. Elle réfléchit longtemps, longtemps, longtemps. Elle regarda ses 6 branches de cristal. Elle pensa à ses amis déjà en bas. Elle imagina les enfants qui attendaient la neige, les enfants qui rêvaient de bonhommes blancs, de batailles de boules, de glissades joyeuses. « Et si je ne tombe pas bien, murmura-t-elle. « Il n'y a pas de mauvaise façon de tomber, répondit le vent avec tendresse. « Et si je ne suis pas aussi belle que je le crois, ajouta-t-elle. « Tu es plus belle que tu ne l'imagines, promit le nuage. « Et si personne ne me remarque, chuchota-t-elle. « Quelqu'un te remarquera toujours, affirma le soleil. » Flochette prit une grande inspiration. Enfin, si les flocons pouvaient respirer, elle lâcha le nuage, elle ferma les yeux et elle se laissa tomber. Elle tombait,
tombait, tombait. D'abord, elle eut peur, puis elle sentit le vent qui la portait, elle sentit l'air frais qui la berçait, elle sentit la liberté qui la faisait danser. Elle tournoya, elle virevolta, et savez-vous où elle atterrit? Elle atterrit sur le nez d'une petite fille aux yeux brillants, aux joues rouges, au sourire immense. La petite fille leva la tête vers le ciel et s'écria « Maman, regarde, ce flocon, il est pour moi !» Flochette sentit son cœur de glace fondre de bonheur. Elle était le flocon qui faisait briller les yeux des enfants. Elle n'avait pas eu besoin de faire quelque chose d'extraordinaire. Elle avait juste eu besoin d'être elle-même, d'oser descendre, d'oser tomber. Autour d'elle, d'autres flocons arrivèrent. Les flocons tombaient par milliers, et Flochette, la petite floconne, qui avait eu peur, riait de tout son cœur de cristal. Car elle avait compris quelque chose d'important. On ne devient pas spécial en étant différent. On devient spécial en osant être soi-même, en osant se lancer, en osant faire partie de quelque chose de plus grand. Cette nuit-là, les enfants jouèrent dans la neige. Ils firent des bonhommes blancs avec les carottes pour le nez. Ils se lancèrent des boules de neige. Ils glissèrent sur des luges qui filaient comme le vent. Et parmi tous ces flocons magiques, Flochette dansait avec ses amis. Elle dansait avec joie. Elle dansait libre et heureuse sous les étoiles de l'hiver. Voilà, c'est terminé déjà. C'est pas long, hein, mes petites histoires sont pas longues, mais voilà. Demain, ça sera le sapin grincheux. Voilà, donc je vais boire mon petit thé. C'est mignon, c'est une petite histoire toute mignonne, je trouve. Voilà, donc moi je vais vous laisser. Hein, je vais comment prendre mon petit thé là, ma petite galette de riz, puis après je vais faire le montage avec un peu de musique. Allez, bisous!